tata mo. Alam mo, cobra. Ayan, huli. O, dandan. Ay, magkano na pala yung pangin. Kaya papatid ko. Sige na yan, labasan dyan, tol. Meron pa isa. Isa ba yan? Dalawa yan eh. Meron pa isa? Dalawa yan eh. Meron pa? Dalawa yung O, pumasok. dalawa, meron pa isa. Baka naitik na isa. Kawawa na. Ayun. Dalawa yan eh. Lusok pa rin yan dyan, bro. Ayan. Muli. Sisiw. Hindi po. Ay, oo, yan. Ang ganun.